Lamsogo joto ani channel o tini 23 May 2025 sarik ni sanja 6 PM tamani jorao sini chusu jagat manik jomatia o songsana yakalangkha abono muruk laika hapung aiwi seng joto keram bodok thanglaiwi podre por seng kogrok salaiwi ni ailekha Kung aika tabo ke simalong ni bangai bol rong na laiwe tabo simalong thai ro wasang clean khlai tongo jadi te ayang bai bai sang ke samung tangai tongo nogong ke boni je samung khlai janai ro jeng kithiro kare ro goi tabo tuku ro lai tongo disruption ya golong ke mokol nai ke jeng boni simalong telang nai nai tong din ro ang ro na phonong nai tabong ke susuno tu kuroi tong ro nai le nai tu kuro mana ba ang ro na phonok nai Kabdi lamari min ani ang na puru kebuta kabdi lamari min ani kumni menai mung menai rohor di amari rewe bekhani ang na puru kebuta kabdi lamari min ani Ashuk tong lai ma shui jagi tong gan khawo lang ma tong sha bukha pogla mui tu tong gan khawo chini lai nai Ashuk tong lai ma shui jagi tong gan khawo lang ma tong sha bukha pogla mui tu tong gan khawo ang na puru kebuta kabdi lamari min ani kumni menai mung menai rohor di amari rewe bekhani ang
na puru Kebota kabdi Lamari mina ani Pangkapurma kumala subui norok noya paru angle tini tishalo mathang nai no mui tu manan khale Pangkapurma kumala subui norok noya paru angle tini tishalo mathang nai no mui tu manan khale Hari gobar nai hengra bubar pungai khima kerai tu baya khibi ui tini mathango mokol ni ho jadi muktu Hari gobar nai hengra bubar pungai khima kerai tu baya khibi ui tini mathango mokol ni ho jadi muktu ang na puru Kebota kabdi Lamari mina ani Humni menai mung menai rohor di Hamari rewai bekhani ang na puru Kebota kabdi Lamari mina ani Lamari mina ani Lamari mina ani kabdi Lamari mina ani ang na puru Kebota kabdi Lamari mina ani Humni menai mung menai rohor di Hamari rewai bekhani ang na puru Kebota kabdi
lamari mina ani Nilai nai asuk tong lai ma sui jagui tong an khawo lang ma tong sa bukha pogla mui tu tong an khawo Nilai nai asuk tong lai ma sui jagui tong an khawo lang ma tong sa bukha pogla mui tu tong an khawo ang na puru Kebuta kabdi lamari mina ani kumni menai mung menai rohor di amari rewi bekhani ang thang na puru